Эфирге санунары көрегіт, студияға Татьяна Филиппова, дұра боларын. Нәхлейіне олығыр жағар күттіл суық бұлутын қачығы государствыны комитет ихтендерінен бүгін олықтоқ беременен кейхә алтачағы түрді мүніті ағыта Восточный космодромтан Союз-2-1Б ракета күйәргі күтігі. Ракета фрегат кен разгонной блоктақ, онына 36 космический аппараттақ. Ракета табақтыры алдан кебәйі орионларын сірігер отығар түйіқтәк, күттіл суға батын тұғығар бары мере көрілілер. Бұхатчылары онына резервный бөліқтіру местетігер үппіттар. Көтін тақсыға разгон Блоктан спутниктар қазды түхімеғанын рақсықтыра. Ұлтымегер орбитаға Британия компаниятың космический аппарата 305 нағысқа дері әлбеға. Туста құлі Глав Космос тірілте, Ариан Спейс, онына Стар Сем компанияларын күтті. Қантырағынан ұтылар. Сақасыргер коронавирусынан ылжи көрдіруті ұлаатта аспыт суққаға 212 кихи ғарыйда. Жакускай корака 105-5, менге ханғаласқа 13, бүлігі намыңа 9-ту, чүрапчыға ағыз, ұсалдан әсетті үйәхе бүлігі томпаға 6-лы кихи сұтылынна. Маны сәрге 10 ағыз ұлысқа 1-5-ке ері түбәрлікті бәлетінне. Аспыт күн республика лабораториялара 5-тіхінші 400 сүрбалта анализ үшін жейділер. Бүлі қоратығыр қарбақ жеттен көрі программанан бұйыл 4 саңа жет ұтылла тұрар. Үлі қамыдың тұғынан келер сұжатқа көрін. Бүлі ұлығығар қарбақ жеттен көрі программы өлі еғіттен ұруыңға барыта 500 шығы ғыл саңа желінні. Дағытан әттіққа 2-тіхінші сүрбе 5 сылға дейірі барыта 104-дөңіз әрбәк квартиралағы желер бұ программанан көрілліктірі. Бұйыл бүлі ұлығығар по программе переселения граждан из аварийного жилищного фонда 2-тіхінші сүрбе ғыл этабынан Ики многоквартирная жилищах, обсая тысяча алтыс квадратный метр, он на чердом без квартира кахар. Он это хата в кахсырга, ики чет лотурар, засрочек будет о промстрой монтаж, он на вымя был бы чердере, ики ол ики жага обсая он алта квартира кирехтах. Ибе без тысяча алтыс квадратный метр хан турар блин дане. Он это на он на эби соволан, ики тысяча ибе кихлет абнам болана. Тюет тысяча сунити квадратный метр уже финансирование кем из крантурар. Ол түмігінен отут ағыз квартира выплата отмещения за измаймай жилы дәмбардылар. Ол өбетір болдағына аварийны жәлерін ұнытығар күнілер қатшынан алылар. Бүлік оратығар тұтылы тұрар 2 саңа жәені сигма қатшықтамы тәрілтті күйі барытын ұран тұран бүгінгі күнге үлет әтім нәқтік барар. Дәр жаңы бұл құстройсы үлетін бітерді біт, оны топылен Котельный бутон был на начале лета, но чтобы было литр автономного котельного льда. Отделка, он мокрый процесс, или тех же на муктер лидер, таджика муктер. Он на тот спец, или тех же вокка, вот он тогда, ангар, сварка, или тех же отопление, сантехника, или тех же вокта, лидер, бригада тернендер. Қарбақ тұрықтағы әрге жиағылыры Диана Новгородова иетінен бұйыл саңа жияға көхәрі бәлемнен әлілер. Кенелер қорат-қорат құрдық, толыр қатшылылақ таз жияға көхәрліріттен ұрдық өрелілер. Мен білген ұлаппыт жем жәбір бір салылырдым. Саңа сылы саңа жияға көрсәрі олық мебелген ұлындан ремонғын білем құтжабыт. Онына нәхәден долгек бі Еті құрдығы ройонға тұтылылар жәлер әтілі біт болжаққа түміктен еқтірі. Оның өсі әбі, түрдөңі сұғыл, бүлі қораққа, етеніне 10 сәтті ғыл қығыл сұғыр бәуелігер саңа жәлен еға. Онтын бұ программы үлеті кәлері неке сұғыларға салғанан бара тұруға. Анна Василева, Александра Хабытшарова, Саха телевидениеті, бүлі. Сарсыңғаттан бүтін дойды үрдінен ұтылар нәхлейінені Ақсанын ағыға саға сірі толыру білем. Ол күрдің 6-15 күніттен әлбе қоңыны оңырыр. Кейінге Россия почтатын жетігер, онына энергас бұт қасатығар. Стационарный беріпіс бұнары үлелен сағылықтыра. Маны тағынан Сарсыңғаттан республика үрдінен 2 тіхінші кәріңе беріпігі ұтатшы. Үс күн ұстата анал үйереғе ағыға. Түміктүр экзамені тұттар бұттарары адырстарынан сылжан нәхелейіне ақсанын ағықтыра. Ким бағалағы бәйті сударыстваны өңі порталығыр керен беріпігі ағын сөп. Ұрыққы күрдің вопростар қалылар, ұрыққы перепес күрдің пол, возраст, месторождение, образование. Опсайнын отутүс вопрос болар. Қанныңды документы перепесік үйті қоқтақ. Онна еге бәғат бұс бәғат әппекетін бардың толырын еқтәк. Дұғыды документы көрдебекке.
Ага күнін көрсе республикалық тоқтырын папа я табой горжустен бүтін Россиятағы акцияға кыттарган ғыраллар. Ирдебеле ден аға тухынан ақты Сергей Кепсен сұрылуқтақ. Қолбыра ұты кеге иңербіт өрағын сүбетін аматын кенелін алтығы ұмнулуват жікті түгенлерін Сергей қасып. Үлені бүйінеттен социальны сетімдерге инстаграмыңа онны вконтакте папа я табой горжустен хэштегтақ тахарын ден ехтенерелер. Үйнер өрөбілге дойдурдынан бир беле күн болуға, олы бетер Россияға аң бастықытын аға күні беледен еға. Бұ иннене дойду 15 регионығар, ол хигер саха сирегер, ағаларға болғымты уырар күн бары. Аны аға күні сударысыванной тахамнанна. Брахынник солтатын тұхынан бир делеғым Екатерина Мозова кепсер. Билгин республикага 260 тыгынча жекерген олорор, мантын 19 тыгынчата элбэх урулах оғылах. Манайха билден туран қазбидиг алға кинлер ағалара суан дурданан она қалын қаққанан болар. Же уанна олхин бұйылгыттан бұ дойдудынан аң бастықытын ағал күнін белетир болуқ бұд. Жигер республикага бастыгы президент Михаил Николаев көлігінен өсі 1999 жылдан мусустарыйгам күні болжаған ағалары кестейбіт. Үлетінен қамнағынан үтге майгытынан олғы тұтар, үтчаты батығындарар жекерген тұтақ кейтін қолы бұр оңысты бұд. Білген сақасырын арас ұғығар сәтті үстен тақса аға сүбеті үлелен, көмат кіржағас жаңы көмілігілдер қуаған жалықтан үтчаты тейтерге тұрналдар. Ғыл олығы үреллері оғдылыр. Эмие долгутар. Ага түмсүйте ян үшебе ман ватсапты группалақпыт, аңарда сағалар ден туспамия бар, оннаттан бәйбет пастайны манны білсе көртсе, бұқ олур раты бар бақка бәға бәс көлге бағар бұл сиригер дейміт, ағалар түмсенбет, горны ағаларын кітті, олур субботниктан келді бейт, енді күрдік үлі бейт олы сөлбеқ. Ага кейі бігет ұлынан олы қамсатара білінгі сайдығылақ үйяға өссі солталынан. Сердіяқ майғыны бұғыны бардығыла бат мүкі көсті күннеғы олық бұтын күлік түйір. Итінтен сылтан ұйтчат бұтылан ұстынан үтуяқ батақ сылжатшы әлбір кескілеғ суолын соламмад. Жауылген ағаға ұтықта бұл кені кытанақ тұрғын күйірді ұлатықтақ. Жақтары іппіт ұвала ғымбір жігінақ тұруға, істер жаңа ғымбір қайдары чечас болар, чарас болар. Оның аға күнін бұ минутой дұлымя рұқамы. Манығыға таз дойдулары ұллаққа аға күнін бес егір белетілдер. Онтын Россияға сударыстыванай тағымданан қаландарға алтынғы ұйға бүгетік кейреған. Бұ тұхынан президент Владимир Путин ұяққа үйбаттан Россия ағығын бес регионығар алтынғы үхі сөрөбілін ағаларға анығық бұд. Жекерген бүге теректен боларығар бұ олыс дірін солталақ бәлі күн болуға. Апсессионнас Джон Серге боғымтытын жекерген күхалғатығар, аға күхалғатығар, ине күхалғатығар, онына оға күхалғатығар бейге тардығық бұд. Үйінір өрігілге күйер сетімінен арас қабаннақ тәрейін болуғам. Қолыбыр олығы ағатын үлетігер тенге сылжығығам. Сарсырдатын қамсанар жарықтары оңырын видеоға ұстуығам. Иккен сөбілігін ұран оңықтары тұтан қабан оңыруақтары. Россия аңа болды. Атақ қағы әрі бар әтеді. Аға көнеді. Қағы әті болды. Түші болды. Ұлғақты ақты болды. Тоқ қуанлақ болды бірағынек, аты бірағынек. Оның әр кейліктің тоққы қыратты болды әреме. Де от тұттан қаға естіветерінен үлі болан үлілен қамнан оғыларын қарағына тұты үлейдер болды, тоғынтын қолыбырлар болды. Оғыбаны ол оғыны бәтін үтті жәе жән бұлттырға ұтқырға, оғыны арас тұтыны дағыны ұйықтарға қолыбыры бұ оғыны көңілі үреден ұлақан солталақ болады. Ғыл тілгеете ағатынан дейлер, бүтін дойду ұйғытам, кенеттен бұғатшы тұтылықтақ, иди үйелеғ өйдебіл өссі дірінәдір қандық. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Амма Үйәбілі филиалыра. Республикаға 6-10 сылдардаққа промышленіңіз күйіске сайды бұта. Оның сөп түбәхіндерін республика осқолалара қадыры білімне әңге тұрмыттыра. Түсірін осқолалара аң маңнай профиліне өректі әңі сағыла бұттыра. Түгінші 1916 сылдаққа өәхе білуге онына тәңінен мәңе қаңылас ұлғын бүтейдәк нәхілегер. Бір бастықынан физика-математическай кластар тірілден бұйыл 5-5 сылдақ үбілейдерін білетелер. Салғы Гүлнара Мозова кепсер.
Тенте тоосис алтон алтас лакап дейде хартос колатыгар баланайын магнаги күнігер ақсыз класска сүрбеттен тақсағы физика-математика предметтерін дірінгетен өретер класска үйерені кирбіттері. Отчалартан албана аттақ физика-математическай класс бүтін елін әңер улыстарын қабан жоғырда қоғыларын өрети сағаламыда. Дейде физимата қараманны ғыттан білемар бұта ол күрдік олимпиадный хамсана ғалавыттыра, онында бей улыс бұтығар, район бұтығар. Точная наука, Аллах, и никаких не делает тра. Он на, бу, ты не читал, что он слагал, юхевили оскотин, он на, или республиканская физиоматическая школа, на котором весь тенга, усилит тентиспек, как альбитра. Бүтәй дә хортос колатыгар физика-математическай класс арлыгыттан үгісәлбәк учуталлар үләлән кәлділер. Саха Государственный университетін 1902 сыллаққа Сергей Гаврилович Сидора физика факультетін бітерен дойдутығар бүтәй дәққа маңнай үйрәк кәнеттен күрхуақтары берен оғылару жарықтыра. Кәлін ұта информатика предметі керен тұтатына информатика учуталынан ананан үләтін сағалабыда. Информатика бастықы бүтерілгі мүлі на ту, на нью на пальцах юретер волах. Дентон у конца день да с чем-то белый, бас такой компьютер не класс кербите. Он то лабу механолоска дети бас такой класс это механолоска информатизация предмета сайдам барбута. Бүтәйдә хортос колатыгар быйылгы үйрәк жылыгар опсай сүйіс оду тағы соғы үйерінер. Бәс кластан мүйе физика, математика, информатика күрдік предметтері дірінгетен үйретелілер. Бүйгі сколовыд тас улустарттан, ұройынарттан кәлін үйрәк ұлалары гар демет 16 местелек интернатта ақпыт. Олар бұд анна күрглосу дүшіне оларын үйерінен бесті ханынар әпті ұслы үйені тіремет. Олар бұд үддік үйрәкке кирілдірін сетейхаты бұд. Бүтәйдә хортос колатыгар физика-математическай класс арылыгыттан үгіскеге науканы кытары олоқтурун сетимнен, күн бүгінгі дейрі үйренәтчілер сетихиляқты кынаттанан тақсан, арас иделері бағылан, дойдуларгар тутақ үлігіт болан, үләли қамсыз ылжанлар. Гүлнара Мосова, мәңі қаңылас, Бүтәйдәх. Россия лохтахтара сетенинга тюет кюн субуручор юхтара. Ол курдук сетенью тюрдюс кюнюгар белетенер зумоглу ху кюне, чеппиерге тюбехернен сетенью бехис кюне, бетин семи өрөбіл кюн болуға. Салгы субуата онна басқығы не эбиллен тюмюгар тюет кюн сынялан кюн тақсар. Оны тенге брахынник ининеағы сетенью үхіс кюнюгар үлі чаха кылгыға. Этені тахынан сетенью ұйга опысқы ылар жон сынялаңа бир кюн ухан берега. Бүгін 6-14 күне Бакуроп таңары күне сақаларға православный итегалі ұлыны ықтарыттан ұла Бакуроп ден таңара бар болбыта. Бакуроптан күхінгі күн ағыллар, мұз өстеді шарас, олар әрі бұлыргы ғыллар түннік мұғын ұлалар. Күра әрді тоңмұт ұлақ күлерге мұңқа сағаланар. Бакуроп қайдағайда күхіна ме онлық болар. Бұчасқа сонымыт етеннік, әтенге болуң келер эфирге көрсе қадері.